Partivu pâ festa dû Signuri. Era propriu a festa dû Crucifissu, quannu partivu luntanu di sti casi di jissu e di sti fumalori addummisciuti. Vidìa ddu mari granni granni e mi sintìa accussì nicu, mancu avìa i sordi pi un paru di mutanni e già mi mancava a me casa e u peri 'i ficu sutta u finistruni. E comu un minchiuni, sintennumi accussì luntanu, stinnìa i manu ô celu e ci dicìa: "Vogghiu turnari un jornu, dda ni mia, nta me casa." Ora ca ci pensu, però, fu vastasa a me terra, ca mi misi ô munnu e mi lassà cû culu 'n terra. Sintìa parrari dda lingua strania e u pitittu m'attuppava. Vidìa ddu suli chi jucava a mucciareddu e agghiuttìa sputazza comu un aceddu nta jargia. Ogni tantu m'arrivava na notizia e m'aumentava a raggia. U sa, ô paisi stasira nesci u Patri Razzi. E nto pettu mi strincìa un catinazzu pesanti comu un chiummu. E pinsava a ddi torci chi giravanu ntunnu ntunnu e iò era ccà, a dda banna u munnu, e facìa comu un pazzu. Pinsava ô me paisi, ê cristiani, e i vidìa a tutti beddi tisi, anzi, i vidìa comu liami. Ci passavanu di ncapu ricchi e burgisi, ci passavanu i tinti e i mafiusi, e m'addumannava si c'era differenza tra u mafiusu e u carrabbineri, m'addumannava picchì quannu finìa u furmentu susu c'era cu si vinnìa puru a mugghieri. Vidìa i paisani, ddà, sutta u crucifissu, e i vidìa cu sangu nta l'occhi addumannari: "Patri di li grazii siti, e grazii n'aviti a fari", e iò vulìa turnari, vulìa turnari. Mi sentu diri ca prima partìanu sulu chiddi comu a mia, ignoranti, e oggi partinu puru chiddi sturiati, nichi e granni. E allura quali sunnu sti cosi chi dicinu canciati? Ma va, ora pensu pi me figghiu. Ora ca ddà, 'n Sicilia, u travagghiu c'è pi tutti, ora ca nuddu cchiù si vinni a mugghieri e 'un c'è cchiù ddu futti futti d'una vota, ora ca 'un ci sunnu cchiù né mitateri né patruni, m'hâ pigghiari una cannila e una cruna e ô Patri Razza ci u fazzu u viaggiu scavusu. Ci u fazzu stu viaggiu, pi darici lavusu, ca me figghiu pò turnari nta so terra chî cugghiuna nte manu. Picchì finìu u vasamanu p'ammuccarisi un cozzu di pani. Oggi nuddu cchiù mori di fami e fineru i traditura e i nfami. Sta dicennu a verità? Tu ca ascuti, tu lu tu sa, tu cu postu sutta vara e tu ca dumanni grazii câ cannila, tu chi talìi u jocu di focu e ti pari tuttu un jocu. Ma iò sugnu pocu, anzi nenti, e fazzu a bili pi cu mi senti. L'aceddu nta jargia o canta pi mmiria o canta pi raggia. E allura mi zittu e tiru a campari. Mi scordu du tottu e mi scordu du rittu. Mi mettu sutta vara e continuu a gridari: "Patri di li grazii siti, e grazii n'aviti a fari. A nuatri peccatura aviti a perdunari."